e ranko ar Vretoned goulenn an aotre da zivenn o yezh hag o sevenadur er rannvro moc'h ha marc'h a fell deoc'h sakañ deomp. Peseurt banniel vo lakaet da nijal war hon tiez-kêr 'tal an triliv ha banniel Europa? Peseurt banniel ivez war plakennoù hor c'hirri-tan? Petra zeuio da vezañ ar point P BZH evit hor chomlec'hioù, ur raktres bet skoazellet gant ar Rannvro? Ha piv a vo e karg eus aferioù ar mor hag ar vartoloded? Breizh ne devezo ket mui zoken ar gwir da vezañ ur wir rannvro, mes un is-rannvro ha tra ken. Adsevel a ra Jean-Marc Ayrault a-benn ar fin ar pezh a veze anvet Marzioù Breizh er Grennamzer. Peseurt spered arnevez, neketa? Kredit lavaret, Aotrou Ayrault, asambles gant ho kenseurted, evel an impalaerien frankek a-raozoc'h. Aon hon devez deus ar Vretoned, rak n'int ket frañsijen e gwirionez. Prest int da zilezel Bro-C'hall. Aon hon devez rak ar bonedoù ru, pa nac'hont ma vefe sammet Breizh gant tailhoù war an henchoù bras. Aon ha disfiziañs o vagañ o sorc'hiennoù hepken. N'eo ket sirius tamm ebet ha ne glot ket gant kalite unan a zo bet kentañ ministr. Evit gwir emañ ivez Jean-Marc Ayrault o klask plasoù nevez evit teul ar revr tudjentil evit an aotrou Auxiette e kinkas 'vefe en ha dilabour. Rak n'eo ket sur tamm ebet o defe ar broioù tro-war-dro ezhomm deus outañ. Ma vefe didroc'het ur wech c'hoazh kartenn ar rannvroioù. Saving Private Auxiette. Asinus, asinum, frikat. Goulenn a ra Goursez Breizh ma vefe doujet da volontez ar bobl. Hervez ar sontadeg goulennet dek devezh zo gant ar gevredigezh Breizh Unvan, 55% eus an holl Vretoned a sav a-du gant Breizh pemp departamant ha n'eus nemet 6% evit ma vefe kemmesket Breizh gant ar Pays de Loire. 8% e miz Ebrel. Setu war zigresk ma ar sav-boent-se neuze. Goulenn a ra ar c'hoursez ma vefe nullet an amantamant da Silva. Hennezh o reiñ kement a bouez da ali ur rannvro o koll un departamant ha da alioù an departamant e-unan hag ar rannvro ouzh e zegemer. Ret e vije dont a-benn da vodañ tri fempvet deus ar mouezhioù e-barzh an tri c'huzul e kont. Kazi dibosupl da zivenn. Setu un amantamant hag a vir ouzh an traoù da vont war-raok. A-enep tout an troidelloù-se e c'houlenn ar C'hoursez ma vefe goulennet o ali dre referendom digant tud al Liger-Atlantel ha digant re an departamantoù all a Vreizh. Daoust hag en defe an tu kleiz aon rak ar bobl? Delc'her a raio ar bobl da sevel e vouezh pelloc'h koulskoude.